Horas madihita kadamang tapuk kama PHD seksi ama andorang so maridihita martang yang mahita di bagasan rohata. Amin. Tapuji tuata mari dihita siang buku ini nomor 10 ayat sada dohot 2 di ND Padua Jongjong Mahita. Puji pasang apo amang pardenggan bangsa jadi-jadian mudo sude akan masa ditopa hodo sasude bagi kuro ditondipe pinuji magoanmu tong pasang apokku salelengau mangolu para tarata okudo barita ni goarmu pamatang doton diki ikon mamuji sangapmi pinuji magoarmu. Martang yang mahita pinuji ma Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus guarmu na badiai na sangap jala marmulia na maringanan di tonga-tonga ni bagas jorom di perpunguan PHD ama ni huriam HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati di bagasan sadarion Tuhan toktong marlas ni roha ami sela toktong ni leko Tuhami sudi aka ama ni huriamon ima hai pason dohot las ni roha dohot dame na patubuh roha nami Tuhan nai marsaur dohoto marite ende nang marhite hatam na naing sibigyo nami ano Tuhan di bagasa sadarion Tuhan khususna tusudi hami ama ni uriamon pahehema todi nasida asau nang mudup todi nasida asau nang gali daging nang todi na maringanan di pamatang ng daging na Tuhan. Wala kodo Tuhan nabui panguluhot sa luhut, pahehewot sa luhut aka ama ni huriam. Asaw ng marhabiaran ala ni kopit. Gabi somar kebaktian, gabi soro rasida Tuhan. Utangnya ko kami Tuhan akadungan nami ama, natongondang boiro ala ni aka ulaon parkerejuan, atong horasi nasida Tuhan. Dongani nasida Tuhan, pasu-pasu salut akan nanula di tangan nasida. Toktong mahu Tuhan, padongani saluhutna disudi aka ulon aktivitas nasida. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan ami. Di bagasan sadarion Tuhan, upasa taima punguan namion aman huriam. Asa homa Tuhan na jongjong di tonga-tonga ni punganon. Asa gabi ujahma Tuhan dihami saluhutna atam nanaing bigon nami anon Tuhan. O matang yang lo elelek nami na sumo kami marhiti-hiti goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang hami tuho. Amin. Tajahama kadamang epistel imana nenet sian Evangelium Matius pindu 20 sada ayat sada rodi ayat sia marsikat soring mahita songona somal. Dungilaho mandapoton huta Jerusalem sahat manasida tu sosor Betpage mardonokot doluk jetun sianima disuruh Yesus sisiana na dua halak nin nama lau mahamu tu sosor na di jolomunaan
mami terjupang hamuma disi tabat halude sada rapdohot anak-nak har hari jala tugu hamumai tuau. Jadi molo tungadong nama dok hatana tuhamu alusi hamuma narikot dui di Tuhani dungi pitor loason nama. Alai masa pesi songoni asa jupang nahinatahon ni panurirangi. Pabuah hamuma tu borusion idama naroma rajami manopoto nalambok dorohana halode do hundulanna don anak ni halode boban. Dungi lahomak kasisiani patupahon nanidok ni Yesus tunasida. Di buah nasida mahalodoi dohot anakna diape homa ulus nasida tu gijangna laos di pahudul ma Yesus tu atas nai. Deba sian na toropi pahebakon ulos nasida tudalani na debanari manalihi akarating nihau jadi dipacerakon tusi. Alai sude na toropi aka na dijuluna nang namangihut sian pudipe mangulup-ulup pun Hosiana di anak ni Raja Daud pina supasuma na ro marhite-hite guar ni Tuhani Hosiana ma diginjang ima sahat na martang yang mahita martua dua aka na tumangihon hata ni dibata jala nau peopsa. Amin. Amin. Mari di mahita sian buku ini nomor 814 ayat sada. Saya jari au Tuhanku di nama martangi yang patuduh turohaku sakap ni roham dia songo nabi naini Yesu nama nanu mokopa unang lomo ni rohaku lomo ni rohamasa. Tapasada marohata martang yang mahita. Ali Tuhan de bata amanami na marhabangsa di banua gijang. Mauliate kok puji-pujian ma sobah rohanami tu adopamu na badiai ale Tuhan di baranginon. Ala di luaso do pehami siap bagas nami bi bui tolhas tu bagas joromon. Jala takas Tuhan di pangaramotionmu di hami mulai sana sugut sahat tu baranginon. Alani ale Tuhan nami di luasodo pehami mangula akau laun nami nama ragam. Alani ale Tuhan mauleate ma upasahat rohan nami tu adopamu nabadiai di baranginon. Alani pasu-pasum dohot dengan dibasam na pinasahatmu Tuhami. Mulate manang di perpungan nami di baranginon ale Tuhan ima PHD ama saresot AKBP Keramat Jati takas sona naung pungu hami di baranginon ale Tuhan nami torop sopi ke hami ama ni huriam AKBP Keramat Jati Tuhoma upasahat tami ale Tuhan saluhut amani huriam nadong di huriam Keramat Jation asa marang nari dia penasida ale Tuhan totong mari bagasan pangaramu tiommu mulon nari perkara jua de ale Tuhan pargugoi manasida jala dongani pasu-pasu nang akan nani udan di tangan nasida asa gabe pasu-pasu ya ale Tuhan dihami ale Tuhan nami asanggiat ale Tuhan nami totong hami marsada di tengah-tengah ni huriamon muluakan hurang hipas ale Tuhan
totong mau pasahat tami tutangamu nabadiai asanggiat ho ale Tuhan namadongani do namarguguihon asanggiat amanami nahurang hipas lehonom munggugu lasuak songani nang sipanganon duhut obat na pinangan makorhon hamalumon gabibuy mahami ale Tuhan marpungu di bagas jaromon ima hami amani huriam hagabibe keramat jati Posdorohanami ale Tuhan sai homa nama kirpasi saluhut amani huriam manang nadi dia be para ditikion ale Tuhan asanggiat ale Tuhan ukap rohana sida lau marsahur doho tami tuakatiki naneng roh lau manangihon hatami asagabi hatami matong bohal dihami ale Tuhan lau saksongani mananong dibornginon ale Tuhan hatam nanang pasaton ni naposom manon di tonga-tonga ni parsaron nami imagabe sulu-sulu di hami jala ibu bonon nami tu bagas nami be songon ama hami naung ro tu bagas joromon lau mangidu pangurupion totong tuho asanggit marhite hata hami anon ale Tuhan bonon nami mai tu bagas nami be lau manguluhur rumah tangga nami be ale Tuhan nami gabi pemimpin hami di keluarga nami be hobar tuhatam asai gabi sulu-sulu di hami ale Tuhan lau manguluhur rumah tangga nami be hami ale Tuhan huhud ale Tuhan lau pasadahur rumah tangga nami nang diaka pasupasum ima marhite-hite akai anakon na pinasahapmu tuhami ale Tuhan asagabi andong sulu-sulu nami lau mamitori aka anakon nami lau mangajari na sida ale Tuhan marhite-hite hatam na hubwa kami anon sebagas joromon alani ale Tuhan nami amak padita nami pe nanaing paraton barita menahulmianon ale Tuhan nami tuhoma upasahatami sai pargugui ma nasida ale Tuhan lama maritahun barita nauli ale Tuhan leon hai pasot dotora ang pikiran gabi mangatusi mahami di barita nauli na pinasahat nasida atong ale Tuhan nami parsaron nami di boronginon tuhoma upasahatami ale Tuhan asa marguna hami ro tu bagas joromon gabe marlapatan hami mulak sian bagas joromon nanon ale Tuhan tumopot bagas nami be maulatema ale Tuhan nami parsaron nami di boronginon sai pargugoi mahami saluhutna napungu nuaing apala ditikyon ale Tuhan asa margugu hami leon di hami hai pason leon laut tonang pikiran asanggiat hami ale Tuhan marlapatan naro tu bagas joromon tangyakonon nami do petuho ale Tuhan nami huriam KKPP keramat jati asa hormat tong ale Tuhan namar guguiho kami lau padimudimuton program nanaing daratonon nami di huriam KKPP keramat jati on marhite-hite aka amang padita nami suaksoni nang inang padita nami suaksoni nang aka pangurus nang parhalado ni huriam nadong di huriam hakarape keramat jation sai pargugui mahami saluhutna na mangula di huriamon asanggiat hami mangula hobar tulomani roham gabi marsangap ma guarmu di tonga-tonga ni pamujion nami di huriam hakamipe keramat jation pasaton nami dope tu adu pamuna badia ale Tuhan nang pamerintah nami asahoma na manggonggomi mulai sa tingkat pertibu sahatu natumoru ale Tuhan nami asanggiat ale Tuhan marhite-hite pemimpin nami lau mangutamahon masyarakat asa gabe aman hami ale Tuhan nami di tonga-tonga ni negara namion jalaboi mahami sonang suhari beribuan di dalam mabuji pasangapon guar muda bediai pargugui ma saluhut nang aka staf menteri ni pemimpin nami ale Tuhan asanggiat nasida boi marsada
berkomunikasi dohot dengan lau padimudimuton negara namion. Swaksoni manang TNI Polri, totong ma pargugui oleh Tuhan parbisuki aka pemimpin ni negara namion. Asang giat nasida tong bui mengutamahon keamanan di negara namion, gabi bui mahami dengan sonang suhari ribuan, dah kurang menangaha oleh Tuhan, mulu di bagasan keamanan na tertib hami di negara namion. Alani oleh Tuhan, saya homa nama dongani, todim tori perbadiaima, nama ngalingkumi saluhut na hami na tinggal di negara namion oleh Tuhan. Asabui hami sonang sohari ribuan memuji pasangapon guar munabadiai. Suaksongoni manang pemimpin ni huriam oleh Tuhan. Totong mau pasahatami tuho oleh Tuhan nami pargugoi nasida. Lau paribundi-buton huriam naboloni. Asanggiat oleh Tuhan huriam ope totong boy dohot denggan mardalan. Lau memuji pasangapon guar munabadiai. Gabe martabataba ma nang akan aporsea tuho oleh Tuhan nami. Marhite-hite pelayanan nami nang parsauran nami di tonga-tonga ni huriami ale Tuhan. Suaksoni matong ale Tuhan nami beranginon sai homa namargugiho kami ho nama dongani hami. Urasi mahami Tuhan siadu sa pangalasion nami asa tamahami gabai hawaran di pasu-pasu. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus pasahat kami ma tangiang sobanamion maulate mariho Tuhan. Amin. Mari dihita sian buku ini 240 ayat sada dohot 5. Saliling ho di tanon pati gor maroha paingot-ingot matongtong ni do ni debata sai tiru Tuhan Yesusi nang rohu mokopo pambay na nang hatalay hanguluan mundo. Asini roha madihamu dohot dami nasian di bata mata anak na Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Horas madihita aka masul hudna. Hatani di batama tajakon di bagasas darion lau pasikopon punguata PHD amani huriata ima nanienet sian buku ni si Markus bidu saplusada mamuka ayat sada rodi ayat saplusada ujahama dihita. Dibongoti huta Jerusalem dungi di dalam conok nasida tu huta Jerusalem tu Betpage dohot Betania na di lambung ni dolok jetun disuruh Yesus masisianna dua halak di dogma tu nasida la homahamu tu sosor na di jolumunaan jadi disi bongot mahamu tu si dapot hamuma tambat disi sada anak ni haludi na sodung dope hinundulan arhari jala togu hamumai tuson jadi molo tunga dong nama dok tu hamu namarhua do hamu dok kamuma na rikot doi di tuhani jala tibudo paswangonna i tuson borhat do nasida jala dapot sado anak ni haludi tambat dikan harbangan di alamani jadi ditanggali nasida ma dunia dong ma halak na jongjong di sina mandok tu nasida namarhua do hamu na manggali anak ni haludi jadi dok ma songon na tinonahon ni Yesus tu nasida
gabe di basombuma. Ditogu nasida ma anak ni haludi itu Yesus dia pe homa ulus nasida tu atas na jadi marsi hundul ma Yesus disi. Jala torop do halak akka na pahembakon ulus na sida tu dalani. Nadeba mana lihi akka bulung rata sian ladangi laho mangaparhon tu dalani. Ia akana dijolo nang akana mangangihut sian pudi sai manjojo hodo. Hosianna pinuji manaro mar hite guarni Tuhani. Pinuji ma harajaon niamata Daud na naeng ro. Hosiana ma digincang ni gincangan. Jadi bongot ma Yesus tu huta Jerusalem sahat tu bagas curui jala dung takas di bereng nasida ruar ma ibana muse laho tu huta Betania rap dohot na 12 ala nang bot ari situtu. Ima sahat ni hatani dibata dihita akka da amang. Surat ni si Markus ima na sinuraton ni si Markus Yesus disambut dengan riang gembira. Jadi adong do keistimewaan ni Tuhan Yesus di penyambutan di Yerusalem. Ima tu Betfage dohot Betania. Basa pala songonima Yesus di bagasan penyambutanna di Yerusalem masuk tu Betfage dohot Betania. Ala di bereng halak Yerusalem do Yesus na memang sangat-sangat memperhatikan, na memang Yesus memang sangat-sangat na rendah hati ibana. Dang hoda na ina kohimana. Alai halodido. Halodido na ditumpangi ibana. Ima patadahon na serep do tuhata Yesus Kristus. Nabui marsaor tumanang isi. Dakkolan na tu nama mora, dakola tu nama pogos, dakolan na tu na denggan pamatang na do na gudang akan na haurangan na ala itu sudedo ibana tanpa membeda-bedakan. Di sima di bagasan penyambutan nima ala nima Yesus tuhatai sangat istimewa do di penyambutannya di Yerusalem. Dia muna kadamang na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus asa ido sifat, ido karakter, ido profil ni tuhata Yesus. Buido ibana masuk marsaor tumanang isi na olo manjakot ibana tanpa mamereng bohi, tanpa mamereng na asing. Ido profil, ido pribadi ni tuhata Yesus na ikon teladanan nihita sudina tarmobi ma akka ama. Jadi kita amang ada yang kita contoh dari Tuhan Yesus. Yesus adalah teladan si tiroi do tuhata Yesus Kristus di nguluta. Na mangaleh rohana na tanpa tiki, tanpa dibatasi waktu dohot lan akan asing. Dangadong mangida rupa, dangadong mangida manang aha ibana. Alai sa dilehod do rohana bohama asa toktong jolmai mangulu mangaleho rohana maradopon Tuhana marsomba tu debata Jahobana. Alanima kadamang nahinalongan di bagasan Yesus Kristus ido bahan penyambutan nasida sangat sekali istimewa, sangat sekali songon hirana parul ulupon marhite hata Hosianna anak ni Raja Daud. Hosianna pinuji manaro marhite hite guarni Tuhani. Begitu
sangat istimewa penyambutannya, sehingga mereka mengatakan Hosiana pinujima marhite-hite guarni Tuhani. Alanima dihamu ka damang andorang so sahat Tuhan Yesus tu sitaonon na songonima penyambutan ni halak Israel tu ibana. Alani beta mahita ka damang saluhutna madok di bagasan rohatna Hosiana asa marhite-hite guarni Tuhani Roma sude ama diari-ari mangihut ati. Jadi nats ini juga mengajak, menghimbau semua amani huria HKBP Resort Keramat Jation asa madok di bagasan rohana makkehi rohana laho mamuji pasangapo debata marhite na madok Hosiana anak ni Raja Daud naro di bagasan Tuhani. Alani pinujima naro marhite-hite guarni Tuhan tuata Yesus Kristus, pinujima harajao ni amata Daud na nengro Hosiana ma na diginjang ni kinjangan. Jadi pos rohata akadamang saluhutna marhite haroro ni tua Yesus tu portibion lau paluahon hita sude akajol ma pardosa asa gabe dapotan haluan hita jala dapotan hita ima hanguluan saliling lilingna marsangap ma debata marmulia ma ibana di tonga-tonga ni pungat tahun. Amin martangyang mahita. Mauliate ma Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Siala asidot holong ni roham dot dengan ni basam na setok tong ho Tuhan mangiring-iring padalanan ngulu nami. Sian manugut nang di bagasan sadarion tiombason di napapunguho hami Tuhan marhite bagas joromon otik sadia do hami Tuhan na marpungon alai las rohanami di hatam di nangucako kami dongani mahami Tuhan lau patuguh na porsion nami asa mangalak kahami Tuhan patupao na dinggan hinarikot di bagasan ni roham marhite parsaora nami di huriamon marhite parsaora nami hami sama hami manusia nang di dia pe hami Tuhan saya tugu-tugu mahami saya iring-iring mahami Tuhan asalam togu hami jalalam huwa tindako kami Tuhan dengan basami dot asimi rohani marhite hatam nang hutangyo kami di bagasan sadarion Tuhan. Tuhan debata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami utangnya ko kami ma Tuhan saluhut na aka damang na subuh iro di bagasan sadarion Tuhan manang na dia pe halangan na sida Tuhan posroha nami oh ma Tuhan nama masu mangiring-iring na sida saluhut na disude aka kegiatan na sida suakso ni mata he Tuhan diaka dongan nami molotung adong namar sahid sai homa mangapeo tangamu Tuhan tu daging pamatangna asa gabi upat tangami Tuhan ima lau patangkalo sahid di roha nang pikiranna asima roham Tuhan di bagasan sadarion upasa taima pungan namion asa homa mamasu mangaramoti hami di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho amin. Marindi hita marite buku ende 417 ayat sada do udutna lau siso mamang hita pasahaton piliata. Radesi tutung haluan nanaing takupon muatong rade nang dihohatuan si halasonon hutokong bernido di tahun Tuhan pasai hono samsa sude
ayat 2 jongjong maita. Patedek sude hahurangan topoti sandok dosami. Pangi dosa sesa o Tuhan sude pangalaw sioki. Dadati sa saut botonmu nang sesa dosam sa sude. Mardame dagingmu nang tondi maniop toktong Tuhani. Rak may tamandok tangyang ali amanami. Ali amanami na dibuna ginjang say pinarbadia maguar. Say Roma harajon. Saut malomon ham di bana tungaw songon na di bana ginjang. Leon matuhami sedarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay horon apuna harajaon. Dohot hagugun. Rodi sasangapon saliling ililing na. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot tolong rohani di bata amata, dohot persoaran di toti parbadiai ma, nama ngaramoti hamus saluhutna. Amin. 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 Horas. Sampai jumpa, sampai bertemu lagi di PHD Ama Nihuriata. Amin. Semoga kita sehat-sehat selalu dan damai sejahtera. Sude aka Ama Nihuriana dong di berbagai gereja. Horas. Horas.